РСФСР народнай артыыһа Матвей Лобанов аатынан Амма улууһун Покровка нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ икки норуот култууратын дьүөрэлээн таһаарыылаахтык үлэлиир. Кэнники сылларга кулууп саха норуотун култууратын, фольклорун жанрдарын үөрэтиигэ толорууга улахан болҕомтотун уурар. Бу айымньы кинин үлэтин хамнаһын билигин салгыы кэлэр сюжетка билсиэҕ. Покровка нэһилиэгэр кулууп 1935 сыллаахха тэриллэн үлэтин саҕалаабыт. Оччолорго дьон сынньалаҥын тэрийиигэ улуус киэн туттар дьоно Мансур Габидулин, Анатолий Черемных, онтон да атыттар үлэлээн ааспыттара биллэр. Култуура эйгэтин биллэр ааттар убайдыы быраат Матвей, Федор Лобановтар эмиэ Покровкаҕа төрөөн-үөскээн олорон ааспыттара. Кинилэртэн биирдэстэрэ РСФСР народнай артыыһа Матвей Лобанов аатын олохтоох сынньалаҥ киинэ сүгэр. Олохтоохторго күн бүгүн кулууп иһинэн Хүрбэкки куруһуок үлэлиир. Манна 197 киһи интэриэстэринэн арахсан дьарыктаналлар эбит. Ырыаҕа, үҥкүүгэ эрэ буолбакка, манна кэнники кэмҥэ декоративнайга уонна театр үлэтин күүскэ саҕалаан театральнай постановкалары туруорабыт. Оҕолорго детский театр Щелкунчик диэн үлэлээн күүскэ үлэлээбитэ уонна билигин кини республикаҕа баран гран-при аатын ылан кэлбитэ. Бу Покровка нэһилиэгэр икки культура тэҥинэн тутуллар буолан, сахалыы уонна нууччалыы обрядовай уонна традиционнай мероприятиелары ыытабыт. Сороҕор Ити Пасха, Масленица эмиэ Каледа, үчүгэй баатык манна традиционно ыыталлар эбит. Ол курдук биһиги ону салхаан ыытабыт. Араас формалаах оҥоро сатыыбыт. Быйыл бу 2022 ааспыт сылга уопсайа тоҕуһунтан тахса мероприятие ыытыллыбыт. Онно 2000-тан тахса киһи уопсайа хабыллан ол тэрээһиннэргэ сылдьыбыттар. Покровкаҕа олохтоохтор бары кэриэтэ нууччалыы саҥараллар, оскуола уһуйаан эмиэ нууччалыы тыллаах өстөөх. Кэнники сылларга саха норуотун култууратын тэҥинэн киллэрэн, улуус бэстибээллэригэр, фольклор жанрдарыгар кыттан үгүс ситиһиилэммиттэр. Ол буоллаҕына биһиги активистарбытыгар биллэн туран кинилэр баар буоланнар, кинилэр тэҥҥэ биһигини кытта үлэлэһэннэр ити ситиһиилэр кэлэллэр диэхпин баҕарабын. Саха культурата гар быйыл фольклорга уонча көрүҥ жанрга күрэхтэһии буолла. Ити биһиги олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн ол чэрчитинэн итинник ыыттылар. Олус уһун синньигэс уонна саха культурата уонна фольклора олус ыарахан дьигинэн толорорго даҕаны, дьарыктыырга даҕаны уонна дьону кытта үлэлииргэ даҕаны. Тем более бу нуучча нэһилиэнньэтигэр ыарахаттардаах. Ол да буоллар олус үчүгэй талааннаах дьоннор баар буоланнар саха культуратыгар биһиги улус фестивалыгар иккис миэстэ буоллубут. Уонна осы түмүккэ онно киирэр үҥкүү, вокал уонна постановка ол холбоон уопсай түмүккэ үһүс миэстэҕэ таҕыстыбыт. Култуура эйгэтин үлэһиттэрэ субу курдук саҥаттан саҥа бырайыактары толкуйдаан, олоххо киллэрэн, бар дьон биһирэбилин ылыахтарын ылаллар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Михаил Умшанов.